Tal como lo anunció su hermano, Alexis Sánchez salió por el balcón de su casa junto a su perro Humber y saludó a sus fanáticos. Pasadas las 14 horas, el delantero se asomó tal como lo hizo ayer y se dejó ver por unos 40 segundos. Pero eso no es todo, ya que hoy su hermano Humberto de la Heye conversó con la prensa y aseguró que el bicampeón de América continúa recuperándose de su lesión en el tobillo.